anak mandeh nalalape dari buayan. Jikonya sana di perantauan membuat anak mandeh bagadangangan. Tolong pituah mandeh usah lupukan. Silolo ragu mandeh nalah mulai ndak talok manopang kamang. Yang menyinggahi mimpi di tengah malam mangana badan anak di negari hurang. Nah, jikonya hangat masih berdamai jo pertemuan. Mungkin rangkulan mandeh masih kuat menganggap badan. Namun jikonya ragu lah tak kuasa manahan. Mungkin rahsia di tengah malam dan kemangaban.